asaqhubeka nokungena amazwi enduduzo kulandela ukushona kukaselwa umoklungu ngongomakade ebona kwezokulingisa ukudlula emhlabeni kukamohlunke umenyezelwe izolo umndeni wakho odalelwa ukuthi ushone ngesonto ntambama lo mlingiso obeneminyaka engu-54 ubudala uzokhunjulwa ngokulingisa emdlalweni yakuleli okuyi-rhythm city kanye ne-ring of lies kanti uphinde walingisa ochongechongeni oludumile lwe-showmax ithe wife abaningi bangene zinkundleni zokuxhumana behlonipha motlung bemthulela kisigqoko nangeqhaza lakhe embonini yamafilimu nethelevishin intatheli yethu nomzabalazi womntukusihlanganisele lombikoilizwe liyaqhubeka ukukhumbula imisebenzi eshiywa ngemva leqala lomdlali weqonga kamabonakude emzantsi afrika usilo muhlowuni noswele ke <tipos> neminyaka engama amahlanu sin ngokwengxelo ekhutywo losapho usutywe kukufa ngenjikalanga yangecawe ilizwe limkhumbula ngendima ayidlalileyo ngokuba ngumbalisi wamabali ophumizandla onike impilo kwimidlalo yeqonga equka kuyo irhythm city ring of lies kunye ne-backstage lokamhlowungu nobeligcisa elizingcayo ebalasele ngobuchule ngetalente yakhe ukhunjulwa njengalowo ushiya ngemva ilifa ekuza kuxhamla kulo izizukulwana ezizayo onxibelelwano so ayaqhubeka ukuphokoka amazwi entuthuzelo ukubonisa inkxaso nothando kusapho nabahlobo kwiindaba zesweto tv ndigunomzabalazi mduka